Kehadiran beberapa artis yang memiliki darah campuran semakin banyak di Indonesia. Pesona artis berdarah campuran memang memiliki daya tarik tersendiri dan talenta yang dimilikinya pun tidak diragukan lagi. Berikut merupakan deretan artis Indonesia blasteran Jepang yang sukses di dunia entertainment Indonesia. Satu, Ayana Shahab. Ayana Shahab merupakan member dari salah satu girl band JKT48. Ayana memiliki darah Jepang dari ibunya yaitu Naomi Hatoyama. Tidak hanya memiliki darah Jepang, Ayana Shahab juga lahir di Osaka, Jepang. Gadis cantik berusia 24 tahun ini memiliki wajah cantik perpaduan gadis Jepang dan Indonesia. Ayana sudah memulai karirnya menjadi artis sejak 2011. 2. Yuki Kato. Gadis yang satu ini sudah tidak asing lagi namanya di dunia hiburan. Yuki Kato terkenal dengan film Heart sebagai Rahel. Dari namanya saja sudah bisa ditebak bahwa gadis ini memiliki darah Jepang. Artis cantik ini memiliki darah Jepang dari sang ayah. Wajah cantiknya yang sangat mempesona membuat karirnya tidak pernah redup sejak ia kecil. 3. Claudy Putri. Model cantik yang mengawali karirnya pada tahun 2012 ini merupakan salah satu artis cantik blasteran Jepang. Penampilan yang simple dengan makeup natural membuatnya semakin mempesona dan membuat banyak orang memuji kecantikannya. Claudy Putri merupakan salah satu artis blasteran Jepang yang cukup berbakat. Dia telah banyak membintangi FTV, web series, bahkan film layar lebar Perfect Husband. 4. Mayang Naomi. Gadis kelahiran 1988 ini memiliki nama asli Mayang Sari. Mayang sudah memulai karirnya sejak 2012 dan memiliki nama panggung Mayang Naomi. Dari nama panggung tersebut kita bisa menyimpulkan bahwa Mayang merupakan artis blasteran Jepang. Mayang Naomi memiliki darah Jepang dari sang nenek. Artis cantik ini sudah banyak membintangi film dan sinetron. Wajahnya yang sangat oriental Jepang memiliki pesona yang membuat banyak orang terkagum. 5. Michelle Ziudit. Siapa sangka artis cantik bermata belo dan berwajah khas Indonesia ini ternyata memiliki darah keturunan Jepang. Tetapi Michelle Ziudit tidak hanya memiliki darah keturunan Jepang tetapi blasteran dari Jawa, Belanda, dan juga Jepang. Perempuan kelahiran 1995 ini memiliki nama asli Michelle Ziudit Waseli. Michelle sudah memulai karirnya sejak tahun 2009 dan sudah banyak membintangi film-film terkenal. Pesona gadis blasteran ini sangat memikat daya tarik publik.